Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena bhummantena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena puratthimādisena yakkhena aggadisena yakkhena dakkhiṇādisena yakkhena narattimādisena yakkhena pacchimādisena yakkhena ārabbadisena yakkhena uttaradisena yakkhena isānādisena yakkhena samuddadisena yakkhena ākāsadisena yakkhena bhummādisena yakkhena. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, payyaṭṭhānaṃ moggallānaṃ, yattha yattha appārakā, yattha yattha dvipārakā, yattha yattha catuppārā, yattha yattha bahuppārā, pāra andhaṃ, uru andhaṃ, mukha andhaṃ, cakkhu andhaṃ, jivhā andhaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakala lokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃ vā divā vā rāmaṃ rakkhantu sabbadevatāya. Imassa aparimitasālassa tejena imasmiṃ appakataśarīre yaṃ kiñci upaddavā ānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ gāme imasmiṃ nagare imasmiṃ gehe sabbasatthu vinassantu, sabbe upaddavā vinassantūti. Aparimitasālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.